Iklan, iklan. Ah. Kakinya kecil, kakinya cepet, kakinya cepet banget kakinya. Coba, coba gue lihat, coba. Coba gue lihat dulu. Alhamdulillah wa syukurillah, kalau ada tambahin lah. Amin, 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 amin. Belum warna biru, tungguin, Bang. Nah, kan larinya ke saya juga. Habisin, bini kan buat gua. Bini buat gua. Gua juga mau. Ini orang nonton, gue yang mencari. Ya Ibu, ini kebetulan yang menarik masih jomblo, Ibu. Karena punya anak perempuan. Oh, kamu nggak sanggup, Arif? Hah? Aku lelah. Oh, Bang, gue doain lu. Gue doain doang. Eh, tanya dulu, udah punya BPJS belum? Hah? Udah punya BPJS belum? Balik KJP, Bang. Hah? KJP, siapa? Jangan orang itu. Nah, dikeroyok kan jadinya. Ada yang nembak lagi, eh? Pulang, pulang, pulang. Gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat, gerak lambat. Gua mau tahu ya. Sat, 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 sat. Ah. Lagi orang orang orang. Sat, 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 sat. Sama ada. Eh, madep sono dong. Masa? Ah, ya ada sana, Pak, ada sana. Duduk kan. Nah, kan. Oh, kali ada. Nah, ya, ya, ya. Nah. Pendekar pasrah. Daripada gue dibanding gitu. Nggak apa-apa. Eh, pantesan kecil-kecil pinter juga kayak kaki lu. Gak tau gue jelek tadi. Ah, ya, dia lagi. Lo kemana? 120, 120. Dia lagi aja noh. Ayo, lagi. Hai. Tuh. Eh, gue aja nggak ngeliat. Gue sedang ngeliat. Ayo lu, mana lagi lu? Ayo. Nah, tuh kan. Ya, dia gitu. Bang, gimana ada lagi, Bang? Tuh, Kan sini, kan? Belum turun semuanya, Bang. Duitnya. Gue capek nih. Udah, Bang, baik. Udah begitu aja. Baik, pas jurang. Nah. Udah, jadi ini aja. Op. Kalau bisa transfer. Wah, kedangdutan gitu. Iya. Eh, bagaimana, Bang? Abang punya jago udah keok semua, Bang. Apa juragan saya, Bang Dio udah boleh masuk, Bang, ke pelaminan. Ya. Ayo makanya satu tuh lompat dikit. Juragan ayo bangga bukan sembarang bangga. Calon mantu seperti Bang Deo yang dibangga-banggain. Ahlan wasahlan Bang Juragan beserta rombongan. Saratan khair.